Mmm, hallt. Mae teyrnas nefoedd yn dod yn agos. Tro nôl at Dduw. Arwydd ydy bedydd sy'n dangos eich bod chi'n bwriadu byw i Dduw. Byddwch yn effro, mae'n mwy pwerus na fi'n dod ar fy ôl. Bydd hwn yn eich bedyddio chi â'r Ysbryd Glân ac â tha... Ffrindiau, y mae teyrnas... Huh? Ti yw f'annwyl fab, rwyt ti wedi fy mhlesio i'n llwyr. Mae Duw'n bendithio'r rhai sy... Uh, uh... Mae'r rhai sy'n galaru... Uh, Hei, dwi'n gwybod. Mae yna ormod o bobl ar y traeth i mi ei dysgu. Ewch chi a fi allan i'r môr i mi gael dysgu o fanno. Mae'r rhai sy'n galaru wedi bendithio'n fawr, oherwydd bydden nhw'n cael eu gysuro. Mae'r rhai sy'n teimlo'n dlawd ac annigonol wedi bendithio'n fawr, oherwydd mae'r un nefol yn teyrnasu yn eu bywydau. Daeth glaw trwm, a llifogydd, a gwyntoedd cryf i daro'n erbyn y tŷ hwnnw, a syrthiodd y tŷ a chwalu'n llwyr. Rhwyfwch eich cwch allan i'r dŵr dwfn a gollyngwch eich rhwydau i ddal pysgod. Ni 'di gweithio'n galed drwy'r nos ond heb ddal dim, ond fe wnawn ni beth ti'n dweud. Peidiwch bod ofn. Dewch, dilynwch fi, a gwna i chi'n bysgotwyr sy'n dal pobl yn lle pysgod.